Oke baik, perkenalkan nama saya Margarita Ruben Haba dari tingkat 1 PPNB jurusan keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif. Alat-alat yang saya gunakan di sini ada hand scoop, hand sanitizer, ada air minum, ada mangkok, ada baki dan ada bersih tisu, dan ada kain pengalas. Sebelum melakukan tindakan, terlebih dahulu mencuci tangan dan memakai hand scoop. Oke. Setelah itu kontrak pasien. Selamat pagi Ibu. Pagi Sus. Perkenalkan, nama saya Margarita Ruben Haba, biasa dipanggil Ita. Saya mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes melakukan melatih batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Sus. Oke, baik Ibu, jika Ibu bersedia, saya mempersiapkan peralatan dulu ya Ibu. Ya Sus. Sudah. Baik Ibu, peralatannya sudah saya siapkan. Kalau itu Ibu lebih sukanya duduk atau berbaring saja? Duduk saja. Oke baik Ibu, kalau begitu saya bantu ya Ibu. Permisi ya Ibu. Betul. Ibu, sebelum tindakan Ibu lihat saya ya Ibu. Selama 3 kali, setelah itu Ibu batuk keras ya Ibu, 2 kali begitu ya Ibu. Sebelum itu Ibu minum air dulu Ibu. Dan Ibu, coba Ibu melakukan tindakan yang tadi saya coba. Ini Ibu, silakan membuang kotaknya Ibu. Ibu, minum air lagi Ibu. Permisi ya Ibu. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan melatih batuk efektifnya Ibu. Bagaimana setelah Ibu mengeluarkan ininya, perasaan Ibu bagaimana? Kenapa apa? Sudah langsung lega sih. Lebih lega ya Ibu. Terima kasih Ibu. Kalau begitu Ibu boleh berbaring lagi Ibu. Baik Ibu, sekarang sudah selesai melakukan tindakannya. Jika Ibu
sesuatu, ibu bisa menanyakan friend yang ada di samping ibu, atau ibu bisa menghubungi keluarga ibu untuk menghubungi saya di ruang keperawatan ya ibu. Baik, sis. Oke baik ibu, kalau begitu saya permisi ya ibu. Ya, sis. Ya. Setelah melakukan tindakan, jangan lupa untuk mencuci tangan dan membuka handphone.